Ya, selamat datang mamak jo dunsanak, tamu undangan ambo. Nyampang kok tibo ndak tasapo, duduak ndak pado tampeknyo, maklum je lah samalam kini. Baitu jo mak datuak ambo, mak datuak kapalo suku ambo di Sungai Tarab, ado mamak, ado kamanakan, ado mak datuak ambo ciek lai, ado uda ambo. Alhamdulillah, lah bakumpua dunsanak ambo dari Sungai Tarab. Oh, labiah kurang 15 urang, kalau ndak salah. Baitu jo kasadolah warga Rajo Dani atau Jajak Nabi, selamat bagurau samalam suntuak. Alhamdulillah, amin, amin, ya rabbal alamin. Rami adi badua cucu Mak Son malam kini. Tarimo kasih banyak atas kadatangan mamak jo dunsanak. Nan kaduo, selamat datang juo rekan-rekan ambo saprofesi, Mesra Molai, Lastri, teman duet ambo, Ibu dosen Sungayang, Rina Octavia, selamat bergabung lo baliak di alek turun mandi cucu Mak Son ko. Baitulah, Rina, Bu dosen, Mesra Molai adiak ambo. Ayo samo-samo takakok karajo lah diak, ari lah jam 10. Oh, tampek awak sadang iko nyo, Mes. Ayo kok ati balapang diak. Anak dendang kalau ndak salah batujuah kini. Tukang oyak bisa ganti-ganti. Inyo Rina nan dicaliak urang bana. Ado urang, oi, ado urang gaek ndak bini tadi lah kamari nan urusannyo lai, cak. Apak Cap CB namo. Selamat datang juo Da Malin Tunggal, alai bapanuahi undang Mak Son mah. Tu. Aku lu jan disandang jo kain saruang tu, inyak duduak lai. Ayolah, sado itunyo mamak dunsanak, selamat mandangakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kalau Da Kamar ko ka Malaysia, suok jadi, tidak jadi. Ha, lah tahu nama sama. Tu, ati palapang. Kapan perlu sok sompik. Cek satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sekali lagi selamat datang dan selamat bagurau samalam suntuak kepada dunsanak-dunsanak kito nan hadir pada malam ko. Ya, sekali lagi pada malam kini dalam rangka acara syukuran ka turun mandi cucu kito, sambia mampaarek tali silaturahmi kito badunsanak. Bagurau kito samalam suntuak, alhamdulillah, pado malam kini kito batamu basamo bintang-bintang dendang dan pandendang-pandendang viral Tigo Luak bana, ya. Basamo ado senior dendang kito, Mesra Molai dari Kayu Tanam. Dan dari Solok ko Kubuang Tigo Baleh ado Nelse, Rina Octavia, ko bu dosen kito dari Sungayang. Lastri dari Kayu Tanam. Ya, Alsa, anak kito dari Bukik Putuih, dan Wati Cania, Baby, mungkin sadang dalam perjalanan jo dari Pagaruyuang menuju lokasi. Nan ka malutok talang sarueh ko senior saluang kito Da Kamarudin. Dan pado malam ko gurau kito diiringi Bayu Musik Entertain. Kito bakolaborasi saluang jo orgen. Basaluang dangdut, istilah kito urang kini, basamo DJ, pamain orgen kito DJ Safel dari Padang Magek, dan salaku jurumudi, ko lai kami baduo pado adiak ambo dari Luak Nan Busu Payokumbuah, ko Afdal Ampos, dan ambo sandiri salaku tuan rumah, Pak Uwo Carano. Jo baiaklah, dunsanak, samantaro kito manunggu dunsanak-dunsanak kito nan lain datang. Dek karano jarum loji balenong juo. Hari dek baransua malam, ndak jan nyo siang, kito baabih hari, ndak jan nyo malam baabih minyak. Yolah patuik biduak kito lahiakan, dan lah wakatunyo gurau kito mulai. Jo bismillah awalnyo kato, jo salam sambah kami anjuang, diangkek sambah di anjuang budi. Samulo jalo diserakkan kanai kulari nan bapalun, samulo kato kami sambahkan disusun jari mintak ampun. Ampunkan kami dek niniak mamak nan gadang basa batuah, suluah bendang dalam nagari. Ka pai tampek batanyo, pulang ka tampek babarito. Kok kusuik ka manyalasaikan, jikok nyo karuah ka mampajaniah, kok tagak di laman nan panjang, ka pamenan mato nan duo, kok duduak di rumah nan gadang, ka ganti camin taruih. Aia janiah sayak jo landai, rang kampuang buliah kalazatan. Nan baibaraik kayu gadang di tangah koto. Baurek tunggang ka bumi, pucuak malepai awan ijau, barambuih angin silang sori, batang nan indak namuah rabah. Urek nan gadang tampek baselo, tampek rang duduak baandai-andai, batang gadang tampek basanda, sandaran badia nan baratuih. Daun nan labek tampek balinduang. Tampek balinduang di hari paneh, tampek bataduah jikoknyo hujan. Tacelak tampaknyo jauah, tacogok tampaknyo ampia, nan babuah lamak dimakan, makanan rayaik di nagari. Baitu pulo alim ulama sarato jo cadiak pandai, urang nan cadiak candokio. Kok cadiaknyo buliah tampek batanyo, pandai nan buliah tampek baraja, duduaknyo rintang bacamin kitab, tagaknyo rintang bapituah. Salangkah turun dari janjang, nan bapantang babaliak suruik. Taruih kapado ibu-ibu kami, kaum bundo kanduang kito namokan. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, nan bak bungo dalam jambangan, hiasan korong jo kampuang. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambuang puro pagangan kunci, cayo rumah salendang dunia. Auih ka tampek mintak aia, litak ka bakeh mintak nasi. Yo padonyo malam samalam kini, pandangan jauah kito layangkan, pandangan dakek kito tukiakkan. Antah kok hari nan sadang elok, mungkin kutiko ko nan baiak. Sadang lamak-lamaknyo santan, bagai tangguli aianyo tabu. Ombak tanang angin salasai, hujan taduah badai pun hilang, di siko biduak kito layiakan. Tagaklah mamak di kamudi, kami nak tagak di haluan, lauik nak samo kito adang. Nan baandai kato bida, gurindam caro kito di Minang, papatah luak nan tigo. Cancang taradaik jadi ukie, kato sapatah jadi matan, itulah kato sabananyo. Nyampang tak jadi kito balayia, ka lapuak sampan di tapian, pulau mananti kok arok sajo. Yo ndak jan tasuo nan bak kian, tipak dek kami urang pagurau. Dek lauik laweh ka kami adang, ombak nan gadang ka kami tundo. Dek kami pandayuang sajangka pena, mak kok sampan sadidi pinang. Galah saeto kok tabanam, sampan sadidi kok jadi buiah, kok karam biduak kami tangah lautan, untuang jo ka mamak kami sandakan. Jo limbak nan baliak pado itu, nak salamaik biduak kami manuju barang, manuju pulau nan dicinto. Tolong iriangi jo doa di dunsanak dari balakang, baitu nyo pintak dari kami. Yo manolah mamak dunsanak kasadonyo urang pagurau nan elok ati, tunggak jalujua gaduang intan. Nak samo layia kito kambangkan, kito kayuah biduak ka muaro, nak ka taluak Talago Rindu, nak ka ulak Muaro Cinto, supayo bamedan kumpulan sayang. Sambah sujuik salam takzim, mamintak kami ka nan basamo. Bujuaklah tangih nan taisak, ubekkan rindu dalam ati, bagurau kito pado malam ko. Ansua-ansua dunsanak bakandak lagu, ambiaklah pena jo karateh, mintaklah lagu nan taragak, papueh kandak pado malam kini, tarago kito lai basuo. Yo mandaki banyaklah kabuik, manurun tantang koto taratak, hari nan sadang tangah hari. Sambah sakitu kami sabuik, maafkan kami di dunsanak, gurau saluang di siko kito mulai. Yo sarupo nan biaso, ka calak-calak ka ganti asah, malakik tukang jolong tibo. Sambia kito manunggu dunsanak-dunsanak kito nan lain datang, dan mananti lagu-lagu panaragaan dunsanak kito, adaik di gurau tigo luak jo Da Kamarudin. Kito daki dulu jo Singgalang Induak dan DJ, iliangi pulo jo Singgalang Jaya, jo bismillah kito mulai. Ya, sakali lai kapado tamu-tamu dunsanak kami nan baru tibo, salamaik datang. Malalui bagurau saluang jo dendang ko, mari salalu kito bangun jambatan hati, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak sambia malestarikan kesenian tradisi kito bagurau samalam suntuak. Dan baitu pulo kami salaku jurumudi, ambo sandiri dan adiak ambo Ampos. Sabalunnyo kami mohon maaf dulu kalau sakironyo beko kehadiran kadatangan mamak dunsanak kok kurang sasek jo sapo. Nyampang kok indak tasabuik di namo, taimbau di gala. Maklum, kito dek sarik basuo jarang batamu, yo karilaan sajo pamanuahi. Yo sakali lai salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak kito daki jo Singgalang Induak. Anak urang jauah, hai tamangan lalai, oi, hai lalai. Hari lah laruik, malam juo lalai, oi, ai lalai. Dian suah juo, oi, nak badendang lalai, oi, oi, lalai. Cipak panuah gantang baranjuang den mak, kacipak anak tigo, duo alai tapakai di Minangkabau alai. Ragu den lah dinyo den, dinyo alai lah tuan ai. Jo salam sambah di anjuang den mak, arilah jo maaf kami mintak tuan, ikua jo jangko kota lampau alai. Ragu den lah dinyo den, dinyo alai lah tuan ai. Oi, ka pulau kito ka pulau Nemak, ka pulau manjariang udang alai, alai manjariang udang alai, di ma nyo lah kini nyo, kini iyo Tuhan ai. Oi, bagurau kito bagurau dunsanak, ati rusuah bianak ilang alai, alai bianak ilang alai, di ma nyo lah kini nyo, kini iyo Tuhan ai. Oi, salamo lah pandan badarai, nemak lai bapak di ladang, duo alai kami baparak di Bintuangan alai, di ma nyo lah kini nyo, kini alai, o Tuhan ai. Oi, salamo lah bacarai, carai nemak lai baati sanang, sajo alai kami diarak parasaian alai, hari lah laruik lah malam juo Tuhan ai. Nan baringin di pakana Pakai dewa di muko kantua nah, gariang lai, alai dah kantua nah, gariang lai, oi, di manyo lah kininyo, kini alai, oi, Tuan. Oi, dek yakin samo baniaik dunsanak, batamu awak malam kini alai, alai samalam kini alai, oi, di manyo lah kininyo, kini alai, oi, Tuan. Ya, cubolah lah kito daki jo Singgalang Induak. Ya, sabalun lagu-lagu parmintaan dunsanak kito ka kito lenongkan, sarupo nan biaso kito lenongkan pulo dulu jo Singgalang Jaya, kito gak sarabu surang. Ya, sakali lai kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak kito nan baru tibo, salamaik datang. Yo, Mak Umbiang jo rombongan samo ka dalam kito duduak, salamaik datang. Dan baitu pulo kapado Pak Noviandri, Noviandri ST sarato rombongan, ko salah seorang calon wakil kito untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem, ko nomor urut 5. Salamaik datang. Ya, ka Singgalang Jaya awak dulu. Dari jauah kapala datang. Kito tinggakan dulu Singgalang Jaya, barikuik kito gelek gak sanak busurang ka Singgalang Oyak Kapua, ko permintaan khusus ko dari mamak kito, ya, dari bapak kito, Bapak Hardi Siswan, Datuak Marabanso, sarato rombongan dari Sungai Tarab ko bakandak lagu tadi ka Singgalang Oyak Kapua 50.000. Dan sabalunnyo baliau mangucapkan salamaik bagurau samalam suntuak, ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari rombongan Sungai Tarab mengucapkan salamaik bagurau samalam suntuak. Pado malam ko dalam rangka acara turun mandi cucu dari Mak Son, dan salam kapado saluruh pagurau Tigo Luak nan lai datang pado malam ko, ketek nan indak basabuikkan namo, gadang indak baibaukan gala. Dapek salam kasadonyo dari Bapak Hardi Siswan, Datuak Marah Banso, basarato rombongan dari Sungai Tarab. Ah, iyo, Mak. Ko pasan dari Mak Son bana. Acara syukuran pado malam ko cucu dari Mak Son, nan Mak Datuak Marah Banso ko asli mamak bana dari Mak Son, berarti ko pado malam kini baliau salaku tungganai si pakagurau kito bana, Mak Datuak Marah Banso, sarato rombongan. Ya, dalam rangka acara syukuran turun mandi cucu baliau. Dan baandai kami saketek jurumudi. Dari Sungai Tarab ka Lintau Buo, singgah sabanta di Pasa Saruaso. Di Pasa Saruaso balilah lado, sambuiklah salam dari ambo, dari rombongan Hardi Siswan Datuak Marah Banso, tandonyo kito lai saagamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, kito agiah lagunyo ka Singgalang Oyak Kapua. Yo, mulai kito dari Imis, dan tolong dendangkan mamak kito ko, mamak tungganai gurau kito bana ko, Mak Datuak Marah Banso dari Sungai Tarab dan rombongan. Kito agiah Singgalang Oyak Kapua. Dan itu pulo rombongan dari Atar, Mak Kijok Malin Tunggal, alhamdulillah, lah hadir pulo basamo kito. Samo ka dalam kito duduak sakali lai, dunsanak kami nan baru tibo, nan di lua, salamat datang. Ah, kata lain, ya. Tapi tolong, ya. Dendangkan mamak kito Mak Datuak Marah Banso. Alhamdulillah, nampak jo lai sairiang pulo jo rekan baliau, Bapak Noviandri ST. Ko kaduo-duonyo nampaknyo anggota dewan, wakil kito isuak ko untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar. Samo-samo dari Partai Nasdem, Mak Datuak Marah Banso dari Dapil Karantang Sayang, dan ko putra terbaik dari Padang Gantiang, Pak Noviandri ST, calon wakil kito untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar, samo dari Partai Nasdem, nomor urut 5. Uda Datuak Marah Banso, onde bakandak lagu, jo kawan-kawan kanduang kasingko, samo bagurau. janji Pak Noh itu dalam bentuk lain ko nyo tapati. Sabab baliau kini lah meletakkan jabatannyo dari Kepala Dinas Telkomsel, kini baliau baliak ka kampuang, baniaik untuak mambangun kampuang jo nagari, manjadi calon wakil kito di Dapil 1 Tanah Datar, meliputi Kecamatan Tanjuang Ameh, Padang Gantiang, Lintau Buo, dan Lintau Buo Utara. Ko sabiduak bana nampaknyo jo Mak Datuak Marah Banso dari Partai Nasdem nomor urut 5, Pak Noviandri. Tolong nah. Kandak ka lai lah samo, buliah bia ditolong juo mandeh nangko. Oi, dek Karudin galak-galak sajo, oi, Karampin lai dinyo den dio. Kok indak sato bana bisa indak mamiliah, jodoh indak paliang partamo. Ai sampai juo niaik di bulan muko. Ai nan jo indak isuak jan sampai lupo. Ah, sabanta. Sana buliah lai nah, sabalun lah sari ka kateh, tolong dendangkan bana Pak Noviandri sarato Mak Datuak Marah Banso ka calon wakil-wakil kito untuak DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem. Sabab bada baitu nah, baringin di laman surau, pautan ayam kaduang gombak, nan punyo rajo angek garang, rajo kuaso sajak dulunyo. Mak Datuak jo Pak Noviandri ingin manjalang pulau nah, sampan lai pandayuang indak, supayo nak sampai biduak ko ka subarang, kito dayuang basamo-samo. Naik nah baliak. Mak Datuak Marah Banso kamari, jo Pak Noviandri duduak bagandio jo. Oh, lalai bagandio jo. Ai nan di lua ka dalam duduak malam ko. Isuak kok duduak mamak di kurisi, kami di lapiak Pak Nopri kana juo. Oh, lalai kana lah juo. Ai di manyo lah kini nyo kini. Nan bagurau lah parintah, musuah oi bakandak lah dibari juo. Oi di manyo lah kini nyo kini. Oi ragu den dinyo den dinyo. Biduak ketek lah dilamun ombak, anak-anak anyuik inyo ka ulu-ulu. Lewat lah angin mangko ka tapi, kasudahannyo sampai juo. Pandai bana lauik manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah rangkaian ati, iman di dado diguncangnyo. Ah, sudah. Lah kito daki gurau kito jo Singgalang Induak, sarato lah mairiangi pulo Singgalang Jaya, dan lah nyo puta pulo dek Mak Datuak Marah Banso ka Singgalang Oyak Kapua.